Hej, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws. Yog tias nej leej twg nyiam kuv yawg wb cov video hauv no thiab, thov pab nias like, subscribe pub rau kuv yawg wb thiab nawb. Thiab txhob hnov qab nias lub tswb txawm rau qhov thaum wb nqis nam tshiab tshiab nej thiaj li yuav tau hnov. Ua tsaug. Yawg, tag kis twb yog hnub peb qhib tsev kawm ntawv lawm, thiab kuv yuav tau mus kawm ntawv, ntshe yuav tsis tau nrog koj nyob tham pem lawv lom zem lawm yawg. Kav liam os kuv tub, kav tsij rau rau siab mus kawm ntawv, es tom ntej no seb kuv tub puas nrog luag txawj ntaub txawj ntawv, es kuv tub thiaj li yuav nrog luag ciaj nom ciaj tswv os. Vim txoj kev kawm thiaj li yuav pab tau yus lub neej kom txhob txom txom nyem li yav tag los lawm. Yog li ntawd kuv tub yuav tau mus kawm ntawv nawb mog. Ua li mas yawg, tag kis kuv mam li ua li koj hais, mam rau rau siab mus kawm ntawv os. Zoo lawm, kuv tub yuav tsum xyaum ua neeg nquag thiab rau siab kawm ntawv, es tom ntej no yus lub neej thiaj yuav li nrog luag vam meej nawb mog. Nyob zoo npawg, koj lub npe hu li cas? Nyob zoo, kuv lub npe hu li Tub Qwj no. Ua li koj lub npe ho hu li cas no phooj ywg? Kuv lub npe hu li Nuj Tsim no, yog xeem Hmoob Thoj. Ua li koj ne, tsis nco qab nug lawm, ho yog xeem Hmoob dab tsi na? Li ntawd no los zoo kawg mas, kuv yog xeem Hmoob Vaj os. Zoo siab tau paub koj phooj ywg. Kuv los kuj zoo siab tau paub koj yam thiab os phooj ywg. Txiv, hnub no koj mus ua hauj lwm puas sab thiab na? Sab kawg thiab hos me tub, tab sis sab npaum cas los yuav tau ua li hos. Nej cov me nyuam yuav tau rau siab kawm ntawv na, tsam lwm hnub tsis muaj peb cov nyuag laus no lawm ces tsam nej ho yuav txom txom nyem thiab. Ua li mas txiv. Txiv, es kuv muaj peb lo lus xav nug koj. Yog hais tias peb yog cov noob zoo zoo nraug no es, ua cas kuv ho tsis zoo nraug li mas? Es thaum yog neb hluas neb ho puas zoo nraug thiab no? Qhov koj yeej muaj tseeb me tub. Koj yog peb yeej yog cov noob uas zoo zoo nraug cuag pheb ej Kaus Lim ntag hos me tub. Yog hais tias koj xav pom, txiv mam li tso yawg cov duab thiab tso yawg cov nam rau koj tau saib tias thaum hluas yawg zoo nraug thiab muaj tsim npaum li cas, koj thiaj li yuav ntseeg hais tias peb cov noob no yog noob zoo nraug. Vau, ntawm no yog kuv yawg thiab kuv yawg tus hluas nkauj los los yog kuv yawg thiab kuv pog na? Cas kuv yawg yuav zoo nraug luaj li os. Ho tus no los cas yuav zoo nkauj luaj li. Yog lawm me tub, daim duab ntawm ko yog koj yawg thiab koj pog nkawd xab maim thaum nkawd tseem hluas, nkawd zoo nkauj thiab zoo nraug npaum li ko diam hos. Tos kuv hais tias peb yog noob zoo nkauj zoo nraug no na. Ha, zaum no kuv ntseeg lawm hais tias peb yog cov noob zoo nraug tshaj plaws li os kuv txiv.